Taiv Guoqv nyei Iu-Mienh mienh muoz-doic, Yietc Naamh Liaauh Guoqv caux Fatv Guoqv, Mueiz Guoqv, Zong Guoqv nyei Iu-Mienh mienh muoz-doic, domh nzoih longx, dauh dauh baengh orn. Yie zeiz Zong Guoqv Iu-Mienh, yie heuc Zaengc Muoz Nzuox. Yie sou mbuox heuc Zengv Zauv Fen. Yie yiem naaiv Zong Guoqv Giangdong Saengv Zingh Win Fouv gu'ndiv nyei Linh Namh Deic. Naaiv heuc Linh Namh Iu-Mienh Ganh Gunv Njienc. Yie zoux gong naaiv heuc Giangdong Iu-Mienh, loz ga'naaiv baav oc. Muonz gorngv Taiv Guoqv Iu-Mienh 12 fingx zoux mbaeqc lungh ndiev Iu-Mienh jiu tong doic nyei wuonh huaax zipv caux lungh ndiev Iu-Mienh caangh laangh domh mueiz, cingv sou fungx taux mbuo Iu-Mienh Ganh Gunv Njienc. Yie weic baengc zingh dangv gauh bun maiv duqv cuotv mingh buangh mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih dorh hoix zaaix buangh nquez. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv bieqc taux haaix guoqv, bieqc haaix deic, yaac haaix ndau, mbuo lomh nzoih dongh hnyouv, lomh nzoih hnamv doic, lomh nzoih baengh orn. Naaiv dorh mbuo Iu-Mienh mingh mangc gaax mbuo Iu-Mienh loz ga'naaiv. Linh Naamh Iu-Mienh Ganh Gunv Njienc nitv fatv Linh Sen Iu-Mienh Zorngc Mienh Ganh Gunv Njienc, Fu Naamh Gorngv Waac Njienc caux Linh Ziou Fouv, Siou Ziou Fouv. Naaiv deix deix gong yietc zungv maaih Iu-Mienh yiem. Linh Naamh Iu-Mienh Ganh Gunv Njienc maaih mienh, maaih ganx, maaih zorngc mienh. Iu-Mienh maaih i nyungc, maaih nyungc heuc Gu'sen Youh, wuom mienh, maiv gaux yietc maanc mienh. Tengx maaih nyungc heuc Betv Mbaan Mienh, mbuo ong-gux gorngv heuc ninh mbuo zoux Mbaa Ganx. Tengx gunv maaih duoh maanc mienh. Iu-Mienh lungh ga'naaiv bauv se ei Seng Yienv Hungh Jaa zoux daaih, doix ngoic koi gaengh gunv lungh ndiev mienh mangc nziaauc, ziouc benx Iu-Mienh lungh ga'naaiv nyei domh baauv, maiv nongc zinh nyaanh bieqc mangc. Zoux Iu-Mienh gorn nyuonh, Iu-Mienh jiem-jaaix lungh ga'naaiv nyei siang-an ndeic, suiv-an ndeic. Ziouc maaih lungh ndiev Iu-Mienh daaih gauh, Iu-Mienh faix yongc zoux nyienc hopv. Iu-Mienh mingh taux haaix, yiem taux haaix, Iu-Mienh nyei zinh nyaanh ganh haaix daaih, longc taux haaix, faix yongc lorngc camv-camv nyei Iu-Mienh lungh gouv. Gan 2006 taux 2010 hnyangx nqoi gorn zoux daaih, 2011 taux 2012 hnyangx mingh Fu Naamh Giangh Fai Gueix Ziou, Yuonh Naamh tengx Yietc Naamh, Taiv Guoqv, Fatv Guoqv siou Iu-Mienh lungh ga'naaiv, maaih Iu-Mienh lui-houx zorng-zuqv, Bienh Hungh Domh Nzung, Taiv Guoqv Gu'sen Borngv, Fu Naamh Gu'sen Borngv, Mueiz Guoqv Gu'sen Borngv, caux zoux ndaangh-norqc Ging-Sou, Zienh Faamx, Nqongx Hongc, Liangh Nqongx, Iu-Mienh 12 fingx hungh jeiv, lorh nzung faanh dipc camv cei camv nyungc jaa-sic, aengx maaih ziqc sin hnyangx daaih Iu-Mienh saeng wuonh noic, nyuoqc bouv, ziqc bouv, ziqc zueih, nguaaz zun, nguaaz hngongx, nguaaz bunh, caeng lorh, caeng cenv noic, laaih baah, orng, nyiu. 2013 hnyangx yietv hlaax koi gaengh zoux daaih. Yiem naaiv yie oix gorngv joux laengz zingh bun norqc Taiv Guoqv Iu-Mienh mienh muoz-doic fungx bun mbuo yietc buoqc Gu'sen Borngv an cuotv bun mienh mangc oc. Taux ih zanc mbuo yietc zungv maaih Iu-Mienh lungh ga'naaiv 11000 lengh ginc, funx nzunv Iu-Mienh lui-houx zorng-zuqv maaih i nyungc guoqv jaa da'nyeic dangv lungh ga'naaiv, 59 nyungc guoqv jaa da'faam dangv lungh ga'naaiv. 2020 hnyangx duqv mengh mbuox guoqv jaa da'nyeic dangv lungh ga'naaiv baauv. Naaiv lungh ga'naaiv baauv maaih deix nzangc lauh. Da'yietv da'nyeic nzangc an Iu-Mienh lungh ga'naaiv bun lungh ndiev mienh mangc nziaauc. Da'faam nzangc an jiex nyei lungh ga'naaiv lo haaix, nzangc lo haaix. Gu'nyuoz aengx an maaih dinc seix dinc aengv mangc Iu-Mienh zuangx lingh zuangx deic, faaux gemh goix ndiangx, gaeqv ndie, cuotv ziou cuotv njienc, zornc zinh nyaanh, zei ih zanc Giangdong zueiz hung zueiz jangv zueiz mbenc, lungh ga'naaiv zueiz camv nyei Iu-Mienh wuonh huaax lungh ga'naaiv baauv, zei Iu-Mienh wuonh huaax geux liouh tengx jaux Iu-Mienh domh dinc dorngh. Yietc liouh daaih zei horqc dorngh zoux njaaux mienh deic, weic da'yietv zungv, ih zanc da'nyeic zungv njaaux mienh deic zei lungh ga'naaiv baauv, aengx njaaux nzoih lungh ndiev janx, njaaux haih fu'jueiv dorn, horqc saeng dorn, houh saeng dorn mangc seix gaaix, mangc mienh seix, mangc jaax-zikv, mangc gu mangc ndaauv, zunh saeng mbuo ong-gux nyei douz-daqv weic jouv leiz-nyeic. Ninh hnoi ziangh hoc nangv, yie dorh lomh nzoih yangh taux naaiv, zunv dorh hnoi wuonh baengc dingh dangx, mbuo aengx daaih mangc nziaaux. Yie yiem naaiv zungv mbuo nzuonx daaih buangh oc. 抖音。